Dim ond unwaith bob pedair blynedd mae'r cyfle 'ma'n codi. Rhaid gweithio'r corff, gwthio'r meddwl, dydd ar ôl dydd ar ôl dydd. A phan does dim byd ar ôl, a phob cell yn eich corff chi'n gwingo. Mynd yn bellach. Mynd yn gynt. Cryfhau. Rhoi ffydd yn eich gallu eich hunan a'r person wrth eich ysgwydd. Fel tîm, yn uned anorchfygol. Ar ôl yr holl waith, ni'n barod, ac mi fyddan nhw'n talu. Cwpan Rygbi'r Byd yn dechrau Medi'r deunawfed ar S4C.